Ацы хъӕлдзӕг ӕмӕ рӕсугъд бӕрӕгбоны тыххӕй ис бирӕ дзурӕн. Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кӕстӕр наукон кусӕг Битеты Батрадзы. Батрадз, дӕ изӕр хорз. Ме зӕртӕ хорз. Радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй, Уацилла цавӕр бардуаг у? Куыд равзӕрд ацы бӕрӕгбон ӕмӕ йӕ кӕдӕй фӕстӕмӕ бӕрӕг кӕнынц? Уациллайы бӕрӕгбон нӕ фыдӕлтӕ не замантӕй бӕрӕг кӕнынц. Уацилла у хоры, арвы ӕмӕ арвнӕрды бӕрӕгбон. Ӕмӕ уый тыххӕй йӕ нӕ фыдӕлтӕ рагӕй-рӕгмӕ дӕр бӕрӕг кодтой. Ӕмӕ комӕй ком алыхуызон, се ппӕтӕй кадджындӕр у Дӕргъӕвсгом. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ ахсджиагдӕр кувӕндон ис Баухохы Баухохыл ӕмӕ мӕн Дӕргъӕвсгомӕй хонынц Цбау-Уацилла. Дӕ хорзӕхӕй, дӕумӕ гӕсгӕ, радзур ма нын, нӕ фыдӕлтӕм цавӕр цӕстдард здӕхтой ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ йӕм абон цавӕр цӕстдард Уацилламӕ раздӕр дӕр ӕмӕ ерын дӕр нӕ фыдӕлтӕ тынг ахсджиаг бӕрӕгбон сыл уыдис. Иры бӕрӕгбӕттӕ иуыл кадджындӕр мӕ тыхджындӕр бардуӕгтӕй уыдис Уацилла. Уый Нарты кадджыты дӕр дзурӕг у, ӕнӕаргъӕутты дӕр, суанг ма бӕхфӕлдисты, мардӕн бӕх куы фӕлдисынц, уӕддӕр Уациллайы кой скӕнынц. Скодтой, рӕстӕгӕй скодтой нӕ фыдӕлтӕ. Эр алы аз иухуызон райдайы Тбау Уациллайы бӕрӕгбон. Тбау Уацилла бӕрӕгбон комӕй-коммӕ хицӕн бӕрӕг кӕнынц. Ерын Дӕргъӕвсгомы ацы къуыри мӕнӕ абон райдыдта, мӕ иу къуыри бӕрӕг кӕндзысты Тбау Уацилла. Ерын афтӕмӕй кадджын ма у, фале дӕр Хуссар Ирыстоны Къуыдаргом, уым та хонынц хор-хор. Мӕ йӕ хор-хоры Уацилла кӕнынц уалдзӕджы райдиан. Уымӕй дарддӕр ма Гомарты дзуар, уый та Хуссарстоны быдираг ирон ирон хъӕутӕ кӕм сты, фылдӕр Знауыры район, уымӕй иу къуыри размӕ уыдис. Ӕмӕ уым дӕр ын ис стыр кувӕндон. Йӕ ном дӕр уымӕн у Гомарт, ома Уациллаимӕ баст. Эр, дӕумӕ гӕсгӕ, Батрадз, раздӕрты цыфӕнды ӕнӕбон бинонтӕ уыдаиккой, уӕддӕр-иу уӕрыкк ма ӕргӕвстаиккой, уый гӕнӕн нӕ уыд. Уый раст у? О, Дӕргъӕвсгом ерын дӕр, мӕрдджын мӕлӕтын дӕр алы бинонтӕ дӕр Уациллайӕн стыр бӕрӕгбон сӕм у, мӕ мӕ стыр кадмӕ радимӕ арвитынц. Мӕ ӕнӕкусарт иунӕг хӕдзар дӕр уыцы комы нӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ, ацы бӕрӕгбон нӕ республикӕйы районты хсӕн кӕм у кадджындӕр? Кадджындӕр у Дӕргъӕвсгомӕй цы адӕм, цы Дӕргъӕвсгомӕй цы хъӕутӕ равзӕрдысты, ома Дӕргъӕвсгомӕй цы хъӕутӕм адӕм ӕрцыдысты, уым Джызӕлы, Рахизфарсы районы, уымӕн стыр, стыр кад кӕнынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ фыдӕлтӕ Дӕргъӕвсгомӕй сты. Бӕтӕхъо, Даркъох, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Эр Тба Уациллайы бӕрӕгбоны агъоммӕ цавӕрдӕр ком дардтой, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур, раст куыд у, раст ком дарын хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы? Ком-иу дардта дзуары лӕг. Мӕ-иу кувмӕ чи ссыдис, нӕлгоймӕгтӕ дардтой, йӕ бынмӕ Тба Уацилла табу йӕхицӕн уӕд, мӕнӕ ныххуыс кӕнӕ куыд алкӕмӕн дӕр, уыдон. Ӕндӕр хуымӕтӕг адӕм нӕ дардтой ком. Фӕлӕ уӕддӕр сӕхи цӕттӕ кодтой, мӕнӕ ацы къуыри уыцы комы фылдӕр дӕр иухатт ма дзурын Дӕргъӕвсгом у се ппӕтӕй кадджындӕр. Ӕмӕ сӕхи тынг уӕзданӕй ӕнӕхъӕн къуыри фӕкувынц, сӕхи фӕфӕдзӕхсынц Уациллайыл. Мэр, зӕгъӕм, мӕнӕ ком чи дары, уыдонӕн цавӕрдӕр уагӕвӕрдтӕй цыдӕр ис аразӕн ӕви ома? Уагӕвӕрд сын куы нӕ хъуамӕ уа, хъуамӕ чъичъи митӕ ма кӕна, ӕвзӕр дзыхӕй ма дзура, йӕ хъуыдытӕ уой раст мӕ рӕсугъд, мӕ йӕхи йӕ хъуыдытӕ дӕр хъахъхъӕна, йӕ дзыхы дзырд нӕ, фӕлӕ йӕ хъуыдытӕ дӕр. Батрадз, уыдис-иу афтӕ дӕр, ӕмӕ-иу дзуары лӕг ӕхсӕвы кувӕндоны баззад. Уыцы хсӕв, дам, Уацилла йӕ кувӕн бынатмӕ ӕрцӕуы, къусы цы бӕгӕны вӕййы, уый акалы. Цӕимӕ баст у, уый ма нын бӕлвырддӕр радзур. Уый дӕр, уый дӕр ногӕй ма иу хатт ма зӕгъдзӕн, фылдӕр у дӕргъӕвсгоймӕ баст. Мӕ уым нырма дӕр ма ӕхсӕвы дзуары лӕг хъуамӕ уым дзуары баззайа. Мӕ дзы алы аз схӕссы бӕгӕны. Ногконд бӕгӕны ӕмӕ фароныг бӕгӕныйыл та фӕкӕны, ома ома фӕзоны, кӕцырдӕм акъулолмӕ гӕсгӕ, кӕд рахисырдӕм, уӕд хорз аз уыдзӕн, стӕй ма дзы бӕгӕны цас баззадис, уымӕ гӕсгӕ дӕр уыдон ӕз лӕмбынӕг нӕ зонын, уыдоны ахӕм алкӕмӕн дзургӕ хабӕрттӕ не сты. Мӕнӕ уый зоны, мӕ рахизырдӕм куы фӕкъул уа, уӕд хорз уыдзӕн, галиуырдӕм уӕд ӕвзӕр. Мӕ уыцы бӕгӕны ӕрхӕссы, мӕ цинӕ та дзы ныууадзы, ног хаст та иннӕ азмӕ мӕ кӕй ӕрхӕссы, уый адӕмӕн гыццылгай-гыццылгай байуары, алкӕмӕ дӕр цӕмӕй хай уа, мӕ уый тынг кадджын у. Стӕй ма ахӕм ахӕм раджы дӕр нал ис, иу стайӕм азты Гомарты дзуар, ома фале Хуссарстоны быдираг хъӕутӕ кӕмӕ кувынц, уыцы дзуар, ома Уациллайӕн. Мӕ дзы дзуары бынмӕ цыдысты ӕртӕ лӕппуйӕ сыгъдӕг кӕны, бафснайуйӕ бацӕттӕ кӕны дзуары бынмӕ. Ӕмӕ дзы иу ӕвзӕр дзыхӕй дзырдта. Мӕ Нинӕтӕ дзырдтой, ма дзур, ма дзур, ахӕм карз бынатмӕ цӕуы, мӕ сӕм уый не рхъуыста. Мӕ фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ уым бафснайдтой, бацӕттӕ кодтой дзуары бынмӕ, уый сӕ хабар уыдис. Мӕ фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ ӕвиппайды уыдон кӕм цыдысты, уыцы ран арв атар ис ӕмӕ къӕвда тӕркъӕвда авнӕрдимӕ райдыдта уарынмӕ. Иннӕ дыууӕ лӕппуйӕ ницы уыдис, фӕлӕ уыцы лӕппуйы зӕххӕй чи дзырдта, уый арв ӕрцавта. Мӕ уыцы ран, куыд ӕфӕзын, дӕрӕлгъитӕг дӕр афтӕ амардис. Ома ахӕм карз дзуар у Уацилла. Ома ис зӕгъӕн ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ халӕн халӕн нӕ Уациллаимӕ цы уагӕвӕрдтӕ ис, уыдон халӕн нӕй ӕмӕ сӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд куывтой, мах дӕр хъуамӕ афтӕ кувӕм. Ӕмӕ уый тынг карз дзуар у. Бузныг, Батрадз, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, ма уын иу хатт уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кӕстӕр наукон кусӕг Битеты Батрадз.